Nisoenggipa sakantikon angni channel-ona rimchaksoa, na·simang ia channel-oniko salanti ong·enggipa obostarangni gimin koborangko knae ra·angna gita man·gen. Anga Sofina Marak koborangko parakatenga. Da·alni katta bichongrang. Congress dilgipa reservation policy-ni bidingo BJP dolko ma·sie ra·china didiata. New Delhi National School Games 45 category weightlifting-o Assam a·dokni silver medal-ko chebaa. Sarang ding·dugaengani gimin North Garo Hills a·jao skulni somoirangko dingtangate on·anga. India aro Nepal a·song damgnini simao multi trade corridor-ko kuligen ine Sikkim CM parakata. A·chik dol South Garo Hills a·jao awareness program-ko ong·atna a·jani DC-o permission-ko bi·anga. Rice scheme-ni bidingo tol·e matnangasan ong·aia ine Social Welfare Minister agana. National Education Policy-o pangchake a·dokni education policy-ko taritaigen. Da·o joljol an·ching chu·gimikgipa koborangko knae ra·angskana. Khasi aro Jaintia jatni namgnina reservation policy-ni bidingo neng·nikaniko man·enga inenba Voice of the People's Party-ni reservation policy-ko nipiltaichina sorkariko dabiani bidingo Umsning Congress MLA Dr. Celestine Lyngdoh Voice of the People's Party-ni kosako sing·doaniko dakangaha. Uni aganani gitade reservation policy-ni bidingo a·doko so·so jeng·jeng ong·enggipani gimin June 6 tariko Umsningo public meeting-ko ong·ate manderangna quota policy-ni bidingo an·tangan talate on·angaha aro sorkarini reservation policy-ko nipiltaina expert committee-ko seokanina namnikpaanikoba Lyngdoh parakataha. Reservation policy-ni bidingo VPP uamangni jingjengatani miksonganikon ma·sikuja, rokomchake jingjengatanichi maming namgniko ra·bana man·jawa ine janapatenba reservation policy-ni bidingo name tale poraichengchina aro ma·sie ra·china Congress dolni dilgipa Dr. Celestine Lyngdoh VPP dolko didiangaha. New Delhi-o Under 19 Women's Weightlifting 45 category-ko chang 66-gipa National Sports Game-ko ong·atangaha aro ia kal·susaanio Assam Dhemaji District Patkaria Higher Secondary School-ni class 9-o poraienggipa chatri saksa jeni bimungkon Lona Sonowar mingachim, ua me·chik bi·sa ia susaanio 45 category-ko susae silver medal-ko chebaaha. Lonani silver medal-ko man·baaniko a·dokni Education Minister Ranoj Pegu uni Twitter-o tweet ka·e parakatskaaha. 2021 bilsio Shillongo donggipa Food Corporation of India-ni bosta 1,00,000 merongrangko Kamrup a·jani Bokkoo donggipa private godown-oniko rim·ani ja·man ia merongrangko ong·gija kamrangna jakkalsretaha ine matnanganiko Budbar salo Meghalaya a·dokni Social Welfare Minister Paul Lyngdoh jegalatenba iani bidingo matnanganiara maming pangchakani gri matnanganisan ong·aia ine talataniko on·angaha. Merongrangko ong·gija kamrangna jakkalsreta ine matnanganiko jegalatengon iani bidingo name am·sandichina a·dok sorkarini pakwate on·angani ja·man Meghalaya a·dokni Account General ba ia matnanganio maming kakket ong·aniko nikna man·jaha ine Lyngdoh talataniko on·angenba indake matnanganiara kakket ong·ja ine parakataha. Merongrangko jakkalsreta ine matnanggipani bidingo AG-ni am·sandianio maming pangchakanirangko man·jaha ong·ode, maikai iako rice scam ine agana man·a ineba Lyngdoh sing·doataha. Social Welfare Minister-ni parakatani gitade Law Department-ni raiko man·ani ja·man ia a·selni bidingo am·sandie kakketko ma·sina man·ahaoba Assam Police baksa name agangrikna man·jae ia case-ko am·sandianio ja·man chakatako man·ahachim. Uni gimin mikkangchide indake maming pangchakani gri matnanganirango badiaba badiaba dolrang aro department-rang biming man·jana gita inquiry-rangko dakanio somaiko donna nanggen ineba Lyngdoh parakataha. 2021 bilsini June jao Shillong FCI-ni bag 1,00,000 merongrangko Assam a·dokni Bokkoo donggipa private godown damsaoniko rim·ahachim. Ia merong bosta prakon kg 50 merongrang dongani gimin iano crore-ni crore tangkarangko jakkalsretaha ine matnanganirangko nikna gita man·ahachim. Ia merongrangko rim·ani ja·man Meghalaya sorkari uiatskaon ian Meghalaya a·dokni public distribution system-ode maming nangchakeani dongja ine a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakatskaahachim. North Garo Hills a·jani Deputy Commissioner N Chelman, District Disaster and Management Authority-ni gita North Garo Hills-ni school authorities-rangna sarang agre ding·dugaengani gimin skulni somairangko dingtangate ka·skachina didiataha. Indake ong·engon pring 7:30 bajioni 11 bajiona skulrangko ka·skachina order-ko on·ataha. Jedakode ding·ani a·sel skulni bi·sarang dingtang dingtang obostarangko chagrongjana gita ia ge·etaniko a·jani DC on·ataha. Apsan dake East Khasi Hills a·jaoba sarang ding·dugaengani gimin dikdiksana bi·sarangni skulrango assembly ka·aniko dontongatchina Nongstoin West Khasi Hills a·jani Sub Divisional of School Education Officer-na Khasi Student Union-ni President John Fisher Nongsiang seachi mol·molataha. A·chik Kansia Holistically Integrated Krima Reservation Policy aro Roster System-ni bidingo awareness program-ko ong·atna gita permission on·china South Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-o dabiangaha. Ia awareness program-o Reservation Policy aro Roster System-ni bidingosan ong·aigija indiba Meghalaya a·dokni Winter Capital-ko Tura songjinmaona ra·bachina dabienggipani bidingoba agan talate on·aniko dakanggen ine parakataha. Ia awareness program-o NGO-rang baksana mondolini dilgiparang aro songko nokko dilenggiparang bakko ra·anggen aro A·chik dol ia awareness program-o police-rangko donatchina gitaba DCO mol·molaniko dakangaha. Ma·mong sorkarini National Education Policy-o pangchake Meghalaya a·dokni State Education Policy-ko a·dokni Education Department taritaipilgen ine parakatenba Secondary School Leaving Certificate ba Class 10 porikako bon·atgenma bon·atjawa name nichenggen ine talataniko on·angaha. National Education Policy-o pangchake Class 10 porikade nangchongmotgipa ong·jawaha ine nikenba Assam a·doko re·baenggipa bilsioni Class 10 porikako bon·atna gita Secondary Education Board of Assam tik ka·angahachim ine nikna gita man·a. Indake ong·engon Meghalaya a·dokoba National Education Policy-o pangchake HSLC porikako bon·atgenma bon·atjawa department-ni gita asonge chanchichengna nanggen ine a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma parakataha. Education Minister-ni parakatani gitade Meghalaya a·doko National Education Policy-ni gita apsan niamrangkode ja·rikna man·jawa, maina a·doko dongimin niamrang donga aro dingtang dingtang neng·nikanirangba dongaigen. A·dokni State Education Policy-o National Education Policy-ni mitam niamrangko chape taridapgen ine janapatengon a·dokna nangani kri aro chatro chatrirangna namgni ong·nagipa niamrangkosa a·dokni Education Policy-o ra·chapgen ine Education Minister parakataha. National Education Policy-ko ja·rikanio man·enggipa neng·nikanirangko janapatengon ia neng·nikanirangko namatna gita cholrangde dongaigen aro National Education Policy 2020-ni bidingo National Seminar gita dakgipa programrangko a·doko ong·atahani gimin da·o ia jani 13 tariko Markhewatoba apsan dakgipa programko ong·atna sienga ine Sangma parakataha. National Education Policy-ko ja·rikanio chagrongna nangenggipa neng·nikanirangko janape on·na gita ua bakan Union Education Minister-ko grongegen ineba Sangma parakataha. Union University Entrance Test-ko seanio a·dokni chatro chatrirang neng·nikanirangko chagrongna gita nangenggipani bidingo janapatskaengon a·doko CUET center-rangko kulidapchina gita a·dok sorkari National Testing Agency-na uiatmanaha ineba Education Minister parakataha. Budbar salo Voice of the People's Party-ni President Ardent Miller Basaiawmoit sorkarini kamko man·na amsokjaenggipa sakanti manderangna VPP dol maming dakeba sorkarini kamko on·na ku·chaka dongja ine parakataha. Reservation policy aro roster system-ni bidingo VPP a·doko jat paseaniko ra·bana miksonge aro a·doko manderangni tom·tome dongenganiko jingjengatenga ine matnanggipa dolrangni bidingo talate on·angaha aro manderang chingko dingtang dingtang kattarangko agane matnanggenchim ong·oba VPP dol maming saloba reservation roster-ni bidingo neng·nikanirangko chel·atna man·genchim ong·ode sorkarini kamrangko man·gen ine ku·chaka dongja ineba Basaiawmoit aganangaha. A·dok sorkarini reservation policy aro roster system-ko nipiltaina expert committee-ko seokanina mitelpilani kattarangko parakatenba namgipa manderangko expert committee-na seokanggen aro kakket kamrangko ka·aniko nikna ka·dongsoenga ine VPP President parakataha. Mongolbar walo Bangladesh a·songona bading sikatna miksonge ra·angenggipa keji 1001 chinirang baksa Indiani sak 11 manderangko Meghalaya a·doko donako man·enggipa 4th Battalion BSF-ni sipairang rim·na gita man·aha ine parakataha. Kobolko on·ani gitade Mongolbar walo ia chinirangko adita bol garirango Amlarem mallni Bangladesh a·songni sima jolona salangengmitingo Muktapuro donako man·enggipa BSF sipairang rim·rikna gita man·aha. Ia garirangko champengsoenba ia chinirangko salani lekkarangko BSF sipairang sandion rim·ako man·gipa manderang on·na gita man·jahani gimin ia garirangko aro manderangko BSF sipairang rim·e ja·mano Dawkio donggipa custom office-ona pakwate on·ataha ine parakataha. 2022 bilsini October jaoni indake Meghalaya a·dokni sima gita Bangladesh a·songona bading sikatenggipa chinirangko BSF sipairang keji lak 3-na baten rim·na man·aha ineba koborna on·ataha. Bangladesh a·songo chinini damrang rakbatengani gimin aro India a·songni chiniko Bangladesh a·songni manderang cha·batengahani gimin India a·songni chinirangko niamgri Bangladesh a·songona bading sikatskaengachim ineba koboro parakataha. Sikkim a·dokni Chief Minister Prem Singh Golay India aro Nepal a·song damgnini simao bading chiwalanina damgni a·songni gisepo multi trade corridor ba ramako kulina miksongenganiko parakataha. Aro ua Mongolbar salo India a·songni simao donggipa Gejing a·jani Chewapan iangona re·ange multi trade corridor-ko kulina miksongengani bidingo talate on·angaha. India aro Nepal a·song damgniko nangdimeatgipa sima ong·aoni gimin a·song damgnina namgniko ra·bana ia biapo multi trade corridor-ko Sikkim sorkarini kulina miksongenganiko talate on·angaha. Ia multi trade corridor-ko ba ramako bading chiwalaninasan jakkalaigen ong·ja, indiba lekka pora, sana bana aro tourism ba uandake dingtang dingtang kamrangoba a·song damgnina dakchakgrikani ong·gen inenba damgni a·songna dakchakgrikaniko ra·bana gita ramako tarina miksongenga ine Chief Minister Golay parakataha. Da·alni kobor ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela, changgipino an·ching minggipin koborrangko knae ra·angskana, namnikenchimode na·simang channel-ko subscribe ka·e donangpabo.